Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku. Aku tetap datai becherita merindang kita ngambika bisi kena kita lebuh dedinga kita lebuh maya ke nadai pengawa, lebuh maya ke lepa pengawa, lebuh maya ke duduk, maya ke diau lebih agi baka sehari tu enggau pegila. Au nya kebuah aku enggai enda datai becherita. Taja pan nyau laun nyadi kebuah ke laun udik bisi aku madah kemari asai aku tang ngambi kita ke nemu aku madah kita baru nyadi pagi tadi bisi pengawa ke entulang kin kami sebuat kira merekat ke chapel. Sida ke baru ba entulang enda disadang ga aku datai din bisi ga orang nemu orang ngelala lebuh maya ke kami ke nyau berandau nyu begulai enggau kaban nyu begamal bai eh enggau bala ke endang sigi rindu endang sigi. Ninga ke jerita ba channel ku tu mayuh diri ga sida ke bisi ngelala dia tadi. Aku pen gaga mega meda dini dini enu aku mindah endang sigi bisi aja orang ngelala. Pia mega lebuh maya aku ke datai ngagai Sri Aman. Orang din pen bekenya meka nurun kebun meda aku ba jalai ngetu meh berandau enggau aku dulu. Nya reti amat mayuh orang rindu utai ke dikenatai kitai. Nyadi terima kasih ke sukung bala enti nadai kita au sapa aku uhh nya kebuah. Aku enda tau enda besampi kita meri gerai lalu bulih utai murah rezeki laban kita pan manah mega kira nyukung aku ba pengawa aku tu. Yah nyadi utai ke siti ka dipadah ka aku tu ngambi ke bala kitai bela nemu aku nyau kasih ga nyau sinu ngenang bala ke ka ninga cherita tang iya meh nyau setengah cherita tau ke baru berengkah cherita tak bisi bechampur jaku orang putih dinga. Nyadi ba pengawa ke baka nya ngambi ke terang agi nyadi bisi peninga kitai siko kemari udah madah baka ni ku nyeliah ku utai nya nyadi nya. Ukai entu penanggul ba aku ke becherita ke kita nyadi dulu ri tu bisi ga aku udah madah ba telefon kita empu set kita empu setting nya uhh kadang kadang translation kita dia bisi un kita nyadi anang ngena translation nya kita. Tukal ngagai bahasa Indon dia. Nyadi enti tukal kita kia nya baru kita ulih ninga nyawa aku ke uri. Tang enti nadai eh tukal ngagai bahasa Indon kita tau nekan original sound ari aku uhh kena kita ngubah au. Nyadi arap ke nya terang, arap ke udah tu nadai agi penanggul ke baka nya. Nyadi terima kasih mega ngagai kaban iya ke udah meri penerang madah ke nya meh kebuah ke nyu bisi dinga kita jaku orang putih. Nyadi bisi depin aku iya empu komen kemari ngambi ke bela macha dengkah ku datas endar dia ngambi kita bela nemu. Kebuah utai nya nyadi. Nyadi iya ngambika kitai terus enggau cherita ka dikenataika aku. Nyadi sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita ijau ke pejuluk Kechap Burung Layang ba tusun kelima. Tusun keempat. Cherita tu leka ke aku naka Ijau ke begulai enggau kaban iya nya. Udah sida iya pulai ngupa nyau nadai orang nemu nyau bala sida Ijau sebilik aja bisi ba bilik sida dia. Dia meh apai Ijau lalu nanya nama kaban Ijau nya laban lama diri kaban Ijau nya enggau sida dia sekali tu. Kenu ko cherita iya nya kira belalai nanya enggai ke dinga orang bukai nya mah iya enda nanya nya ba orang mayuh. Nyadi enti iya salah maya diatu pedih enda iya. Laban anak biak ba rumah sida nya nyuka begulai enggau ijau enggau kaban iya nya. Kenu ko enda nemu nyeka begulai manah. Tau ke nya ka ngemeli ke iya nundi seduai sekaban nya laban pendiau dua iku nya jauh lain ari nembiak ke bukai ba rumah nya kurus dua iku nya tinggi. Nyadi pendiau pen enda entu berapa gamal eh enda baka sida ke bukai nya bala sida Arin, sida Buja, sida Sali, sida Ajan kenu nama agi deh manah rangkau re nya. Nya kebuah apai Jau ngelalai maya orang ke nadai maya sida ke udah makai lemai iya lalu nanya Igat lama ga. Seduai dek ijau udah begulai. Aku lalu empai nemu nama dek lalu ari ni menua dek igat. Laban enggai ga kitai enda nanya enti meda orang nya tak begulai enggau anak kitai ngangkau orang ke bisi nanya meh ila ngambi nemu ga madah sapa nama kaban anak dek nya. Pia deh ko. Bungan nanya kaban ijau nya. Nadai salah nya iya. Sigi jelan iya endur kitai nanya. Kita ke enda ati nanya ngelama tu deh. Ukai kitai nganu orang. Nanya ke nama, nanya ke menua. Aku baka nya enti begulai enggau orang nya. Enda nyamai aku enti enda nemu menua tauka sapa nama. Ni nemu antu kini ke enggau begulai. Pia deh ko kaban ijau nya nyaut bungan nya tadi. Kenu ko nyadi. Nama aku aya kuning. Kenu ko apai enggau indai ngangau ka aku suba kuning nama aku tu. Nyadi menua aku ari Bukit Kelingkang pia deh ko kuning nya tadi. Apu umas iya penyauh Bukit Kelingkang nya kitu digat. Bekeni ku dek bejalai tak kediri. Nadai utai ke takut enda nangi ke dek. Kebuah aku ke nanya begitu. Pejalai nya umbas iya dek ke ngenatai kediri kitu tak siko aja belama-lama. Pia deh ko Bungan. Eh aya. Nama utai ke nangi, utai ke nakut. Kitai ga anang ngachau orang. Enti meda iya antu, jelu tauka munsuh mayuh belalai kitai. Nyamai kitai kediri. Enti bala mayuh nyepuah nangi ke orang. Ukai nya ka nyadi belalai enti bala mayuh. Pia deh ko Kuning. Kenu ko tak Kuning. Nama iya. Nyadi kenu ko cherita enda ga apai ijau nya nerus ke tanya iya laban ke keran ka nemu nama iya nya aja. Nyadi neka nya aja randau iya tadi ijau lalu begulai enggau kuning pansut ke ruai datai deruai kenu ku cherita ijau pen baru nemu nama iya nya kuning nya tang kitai enda nemu nya nama amat iya ke ukai nya tang iya nya madah kediri kuning. Nyadi pansut seduai ijau ke ruai tadi kenu ko enti nemu utai pama bela kurus rindu deh meda iya bejalai seduai tubuh dua. Apai Jau ke berati ke nya. Hii dianggat. Pia deh ko. Apai Jau bejaku kediri. Betul amat seduai ke begulai. Enda bini ning ke pangan diri gamal seduai. Bela sebaka enda entu manah. Au enti begulai enggau orang ke manah enggai ke dikelesi ditundi orang. Nemu enda ga anak ku nya ngiga kaban ke enggau begulai. Pia deh ko Bungan bejaku kediri. Lebuh Bungan ke berati ke nya, nya dikena. Tang maya iya ingat ke sida ke ngupa nya alit nda ati. Laban enti nya mensia baka kitai tu, bekeni ku nya ulih ngupa tak ngeruyas ke pun aping, ngeruyas ke pun pantu tak enda beduko. Nya ga siti utai ke nyelai nyadi ba kaban ijau nya. Tang iya nya enda enda ulih ngenatai ke nya ngagai kaban ijau ngagai kuning deh. Enda nanya nya tak dikelila ke mata semina ulih nanya ke nama. Tang diatu udah temu nama. Nyadi kenu ko cherita ijau kaban nya ke ruai datai deruai pama ga sida serumah nya meda ibang nya udah enda entu bejako meda bala sida arin buja sali enggau ajan. Selalu ngenatai kediri ngagai ijau enggau kaban iya nya. Nyau pisit agi sida iya kiya kenu ko cherita nya laban ke betundi kitai nemu bala orang ke bujang-bujang tu laban meda ijau kaban tai lain agi pendiau ka agi kadan akan ngemeli nya meh tang. Sida nya endang segamat ka begulai kiya. Nyoo macam utai tanya kenu ko bisi menyebut ngemai tudah iya ngayap seduai iya ijau. Ih pia deh ku ijau sapa murai indu ka ke kami duai tu. Tak kita aja mengayap enda ibuh kami dua tu. Pia deh ko ijau tadi nemu ga ijau nemu gamal derempu kena entu manah. Amat enda munyi ku dek nya ijau. Pia deh ko kaban iya nya. Tak nyadi ke sempun sida iya enti tua begulai enggau sida. Sema tua ngayap anang ngemai sida iya tua aja angka ke bisi jalai nadai enggau berebut. Pia ko kaban ijau. Eh ka bisi enggau berebut ka nadai enggau berebut nadai murah ka tua tu kai orang enda meda gamal enggau pendiau tua. Pia ko ijau amat ga munyi ke dik nya ukai orang baru meda tua. Pia deh ko. Kaban ijau enta deh. Nyadi kenu ko cherita pengila pulai ku ijau. Pia ko kaban iya. Nyadi dik ke ditu nganti timpuh seminggu tujuh hari. Enam hari puang tujuh hari aku datai ditu baru nyadi tua. Nurun begiga baru dik anang madah ke orang sekali tu. Penurun tua apai enggau indai dik anang mending madah. Pia deh ko kaban ne nya au meh kuning. Pia deh ko ijau ga nyeh. Kuning ku iya ngangau ke nya diatu laban ke nya udah nemu nama. Nya nama deh hari siti amat pulai. Kaban ijau nya tadi. Maya kaban ijau nya ke pulai kenu ko bisi meh anak biak nya ngabas ijau kia tang jarang agi laban meda kaban nya nadai. Engka sida enda entu berani nundi tudah ijau aja bungan tu enggai ga meda orang kelalu ngemeli ka anak iya. Tang enti orang nyin kebuah sida berani enda temu sida sapa apai indai nya sida ka agi ngemeli ka temungkang ijau aja nadai pun sida ka. Kenu ko nya nyadi sida serumah nya dia enggau rumah keram nya cherita ijau ke bulih pala sigi suba aja enda semampai disebut tang ukai dipuji. Endang disangka orang numbak bangkai orang ke udah mati. Depung-pung seduai nya. Nya ko jaku sida dua buah rumah nya. Kenu ko leka kitai dulu sida ke ngenang nya enda ambih nya ari mulut. Diatu kitai nyu ngenang ijau ke nganti ari kena ari enam hari nya. Enda berasai ke puas ke bitau sebelah tanah nurun ke tanah niki ke rumah bejalai ke umai kenu ku cherita. Dia meh datai timpuh iya ke enam hari nya. Yeh nyadi pegila datai kaban aku tu. Pia deka ati ijau. Kenu ko amat tak kisik-kisik iya. Nganti kaban iya ijau pun enda betah deh enggai kelalu lama ditinggal ke kaban iya nya. Kenu ko iya meh hari ketujuh kaban iya nya lalu ngenatai kediri engka tengah laman aja enda niki. Iya lalu ngepai ijau. Ijau laban udah nemu semaya seduai suba. Enda tau padah ngagai orang bukai dia meh ijau kenu ko lalu nurun debai ijau duko iya ke diberi iya suba. Nyadi duko iya ke dikambuh apai baru tinggal kenu ko seduai iya pan lalu nurun. Kenu ko cherita nya nyadi tusah endar ga ngenang ka bebeli kini ijau tu. Iya nemu duko beri nya suba ukai enda udah bisi jako enti deh ngayau mulau ngena duko aku tu nadai orang telaban ke deh. Bisi jako orang nya ngagai iya suba. Kati ku iya lalu enda nemu neh. Utai ke baka nya deh. Nyadi nama deh ijau enggau kaban nya nurun kenu ko cherita. Nyadi nurun seduai iya. Endang baka ke ngelama tu, enda siti menua ditujah seduai tu. Laban tak maya seduai ke bejalai deh, enda berasai berapa hari berapa hari udah bejalai sigi tembus seduai tu ba menua munsuh utai ka tuju. Nyadi endang meka nya belama enti kitai ingat dua tiga kali tauka empat kali ngayau ijau sigi enda tau ngemai pala mayuh. Nyadi nyu ke empat kali kenu ko baru ijau tau ngemai peneka ko ijau empu. Pia deh ko orang nya bejanji enggau ijau suba. Nyadi nama deh seduai tu ngayau datai ba bala orang nya bala munsuh. Nyadi tu ba rantau jalai seduai tu betemu enggau raban munsuh. Enda entu mayuh bisi ga nya bepuluh iko, iya bepuluh iko baka nya reti tu pen ukai kayau besai tu. Kayau anak orang ke ka ngayau tang enda nemu kini tunga orang nya ka ngayau. Tak diperati ke ijau enggau kaban nya. Kenu ko cherita peda. Orang tak kering-kering. Orang ke ngena lanjang macham utai kena bebai ke terabai kenu ko cherita. Nyadi kepuas seduai berati ke nya. Dia meh kaban ijau nya lalu bejako, Ijau, pia deh ko kaban ne nya uji tegah deh. Bala orang ke dipeda tuan nya. Enti sida tak ngelaban dek anang tu ngalau dek lagi ijau tembu ke. Pia dek ko kaban ijau nya apu mayuh nya kunding. Kati ku dek ngasuh aku negah nya kediri aku aja deh. Sama tua meh. Eeh. Enda ibuh aku enggau dek duko nya kena dek duko beri aku nya. Nei ka duko beri dik, ka duko beri antu enda mulih ngelaban utai ke mayuh nya. Enti siko tauka dua iko begi nya bisi puluh iko nya. Pia deh ku ijau, nei nama deh takut uji aja. Enti enda alah lari kitu legi. Pia deh ku kaban iya nya. Kaban iya nya enggai ka ngelila ke iya. Kada aku sempat lari legi kunding. Tedelak ke dek kediri iga ke dek ka munuh aku. Pia ke ku ijau enda enda aku munuh dek. Uji aja. Nemu aku legi deh. Bedau sida munuh agi dek dulu aku. Ngechit ngagai sida nyekin legi. Pia ga ko. Ku Niang bejaku mega. Eh. Engkechit kin kada deh nya dapat engkechit kin ga legi. Anang anang deh nyeluput nyu getar meda aku tu dipumpung orang. Pia ga ko Ijau tadi. Eh anang mayuh jaku Ijau. Enti aku ngasuh deh kereja aja enda ku tu ka munuh deh deh. Aku tu nemu meh. Ti sema dek mati jau aku tu ngibun apai enggau indai dek dia nama utai dikirau ke dek. Pia dek ko ku Ending tadi ninga baka nya kenu ko cherita ngasuh ijau nya takut gi uhh takut gi deh dini ka ti sema dek mati aku ngibun apai enggau indai dek ku iya. Kada nya tibun ke apai indai aku deh pendiau baka aku pia dek ko ati ijau meda baka nya. Dia meh ijau tu laban ke ka takut-takut. Enggai nyadi ne takut iya. Mama munsuh nya dua iko engka begi nya bisi puluh iko peda iya. Tak benung bejalai betangkan engka nya ka ngaga pengetu. Kenu ko cherita sigi chukup maya ne orang ngetu deh sigi engka nya bejalai ngiga anu pengetu ngaga utai da sebelah nya meh nya. Meda baka nya. Ku Unding tadi lalu nyemak kediri ngagai Ijau. Kenu ko cherita, iya meh udah berimbai enggau Ijau tetangkap iya ba sirat Ijau tadi. Kenu ko tedayun ke ngagai munsuh umai iya penyauh nya tadi. Ijau ke ka enggai sekali meh ijau sepi amat tak enggau panyuh panyuh ijau nya takut deh ditikau ke orang ngagai tuong munsuh. Munsuh ke mayuh teterengkah meh ijau ba tengah tengah sida nya mayuh nya ke mua mayuh nya ke belakang tengah dia eh terengkah. Kenu ko cherita iya munsuh nya tadi iya ke bisi 10 iko nya tekenyit. Ninga orang tak manjung baka ke terebai ari atas kati ku enda deh. Nya ga ditikau ku orang tak manjung kiya. Tak malik meh munsuh ngagai iya kiya. Tekenyit munsuh. Kati ku enda tekenyit kumbai sida iya orang ke merejuk. Tegal orang nya enti tak merejuk jauh amat munyi tak tumbuh tetengkah ba tengah dia. Dini sida enda tekenyit. Kenu ko nyadi iya ke megai sangkuh. Bala ramang-ramang pia baru ko ngentak sangkuh ngagai ijau, ijau udah terengkah tanah enggau panjung-panjung. Kenu ko laban diri empu ke takut ka rentak ko enggau sangkuh, ijau lalu ka nyurut kediri. Tang nasib sangkuh orang nya enda ulih nyurut kediri empai datai ba iya. Uhh lanchat ga ijau terengkah tadi lalu nyurut kediri. Tang meh orang nya pen enda kurang lanchat meh orang nya. Orang lalu ngelingi iya tadi. Iya lalu tengah-tengah sekali orang nyu segala pia ko tadi betangkan diatu orang nyu ngeliling ijau. Kenu ko nadai enu ngerari kediri ijau. Ka penda laban meh. Kenu ko nya orang nya. Lalu numbuk ke sangkuh ngagai ijau. Iya ke menua tiga iku numbuk ke sangkuh ngagai ijau kenu ko menua tiga iti nya meh. Sangkuh geluntang ijau ukai tak putus dua, putus tiga, putus empat bisi pama pepat ijau tu. Baka ke mantap. Sida tepus, sida panjang. Baka ke mantap sida lengki, sida pisang. Iya ke mantap sangkuh orang ke tumbuk ngagai iya enti tadi. Tak enda berasai uwa ke ijau nya. Meda tak baka nya kenu ko ijau enti tadi. Iya perlu ngua ke duko nya ngagai munsuh ke bisi puluh iko tadi. Iya ke ba mua ke iya ke ngelingi iya sentang mua bisi meniga kiba kanan baka nya belakang baka nya. Iya ke ba mua iya nya tedua ke ijau duko iya nya. Kenu ko cherita tak nadai berasai rebah magang-magang. Nyadi kuing ke kiba baka nya ga kuing ke kanan baka nya ga. Nyadi pantap iya ke belakang baka nya ga neh lalu empai ngelaban. Munsuh ke puluh iko udah rebah magang-magang. Kenu ko nyadi tak malik ijau ngagai belakang iya kin. Peda kaban nya udah ngimbai ba belakang iya dia. Neh ijau. Dik takut ta dik ka enggai. Ukai utai laban dik utai ke agi sepuluh iko punya ijau. Iga ke dek enda pechaya utai ke sebut aku. Nyah. Pala siku taja pumpung deh. Iya ke bukai nya awak keh kapa enda but tanah ditu. Pia deh ko orang nya tadi kenu ko cherita. Nyadi Ijau ingat keterubah ngayau seduai mulau sigi pala asuh iya bai kedua kali ngemai dua igi ketiga kali ngemai tiga igi keempat iya baru tau peneka. Pia deh ko. Jako orang nya angka berubah kini iya suba sigi aja laban aku tu nitih ke tau ti peninga. Nyadi suba dik tiga kali nurun ngayau mesta enda tau ngemai pala mayuh. Nyadi tu munyi ku tu dua igi debai ijau tu. Kenu ko nya nyadi kaban iya nya enda ngemai nyadi ijau bejako ndai lapa dik enda ngemai deh. Tak aku aja asuh deh ngemai. Eh ijau. Nadai ngawa. Awak kerita dek tampak agi udah tu. Dek aja meh ngemai. Enti nya aku ngemai legi. Nadai meh sida nya nemu sapa dini ne menua aku tu. Ngambi ke Dikelese tunik sida kumbai ngemai bangkai orang ke mati sakit. Iya orang ke sakit lan ka mati mayuh mega tu nya kumbai ra gumpul tuai ila. Nyadi awak ke dia aja ngemai. Pia deka Kuning bejaku enggau Ijau. Nei enda kala aku beketu orang bulai enggau ngayau tak enggai ngemai pala. Aku ninga tai tusi aki ini suba enti ngayau enda sigi ngulihka pala. Pia deh ko Ijau bejako enggau Kuning. Iya kapa ne dek aja ngemai dek Ijau. Aku ne ibuh aku nadai beguna kepala. Aku tu meransang dek tu Ijau. Ambih tua lama begulai 4-5 taun tu nadai tua begulai agi ila Ijau. Iya lapa deh nadai begulai. Nama deh nyuka mati sakit pia parai bunuh munsuh. Enda Ijau. Angka aku tu nyuka ke bukai ga ukai siku aja kaban ke ka enggau begulai enggau bakih. Nyadi ni nemu nyeleju begulai ngudi ila. Nyuka ngiga orang bukai ga enggau begulai. Enti orang bukai nya ulih bai aku ngambi kitai kitai tiga ga begulai ila. Pia deh ko orang nya nundi nya deh. Nundi tu ija nang baka nya deh. Unggal kuning nyamai enda begulai enggau deh enti deh ngeleka ka aku ila. Giga aku meh dek. Pia dek ko Ijau tadi laban nyudah keranjau begulai. Mayuh ga orang ke udah begulai enggau aku kami serumah nya. Enda asai aku ke begulai bakih enggau dek, dek tu bangat rapat amat kaul tua. Enda kala meleka da pangan diri. Orang bukai kira bakih lemai hari aja. Pia deh ko Ijau ga bejaku kaban ne. Bah! Anang mayuh jaku mulai kediri tua. Pia deh ko kaban ne tadi. Kenu ko cherita seduai iya pulai tak enda berasai udah seduai ke bejalai mulai kediri. Mansang suba ukai main berapa hari seduai iya datai dia. Nyadi sekali tu tak enda lama tumbuh tan untung ba pala tangga. Mayuh agi jauh. Pia deh ko kaban iya nya. Nyadi seduai ke ngenatai kediri dia kira maya orang baru udah badu makai lemai. Kira nyamai nuduk nuduk kediri sebelah ruai nyungkit tinga meh nya. Iya ke agi makai. Kenu ko tak enda berasai empai entu angat burit sida ke duduk pansut ari bilik udah makai tadi empai tesunggit ke tinga. Ninga tak bisi nyawa orang manjung ba tengah laman. Apu! Pia deh ko tuai rumah Ibang au tuai rumah Ibang ke dulu pansut makai tadi. Sapa meh orang ke bangat tak manjung beketo. Suba bekenya ga. Dua iku sebakih nya nadai utai bukai. Tu sapa anak tu agi? Pia deh ko legi meh. Ati tak munsuh enda lebu ga. Ngambi ke bisi endur nerengkah ke jari tu. Pia deh ko tuai rumah Ibang. Kenu ko cherita sekali tu pansut tuai rumah Ibang empu. Ngabas orang ke manjung nya. Enggai ke nya tak munsuh meh. Ninga panjung nya. Sekali meh meda Ijau enggau kaban nya baru. Akai seduai tu. Tak enda nemu badu nusah orang. Nama utai ke dipayung ke seduai deh. Nama ti kulih. Pia deh ko. Tuai rumah Ibang. Tu tu ulih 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 ijau aya peda deh utai ke pegai nya. Pia deh ko Kuning. Seduai tu. Pia deh ko. Tak ngemedih ka ati. Dua iku sigi nadai bukai tu sigi ngkubang bangkai. Pia deh ko ngipa ninga rita orang ke bisi mati kia lalu kia pejalai dua iku tu. Pia deh ko tuai rumah Ibang kenu ko minta tulung deh aya madah ke indai indai ijau asuh nyambut utai ke bai ijau tu. Pia deh ko Kuning bejako kepak gila enggau seduai nya. Pia deh ko nyadi kenu ko cherita enggai tu rumah Ibang madah ke indai ijau nya. Tang mejako iya besai amat tadi nyu udah nyerauh orang bukai udah ninga orang nyu pansut taja pia enggai madah. Nyadi ninga tak chapuh nya baru indai enggau apai ijau pansut. Peda amat ijau megai pala tang kaban ijau ke nama Kuning nadai. Nyau beseliman baru ga tudah indai ijau besedia ke utai kena nyambut pala. Nih. Peda deh rengka. Nama utai ke sambut enti nya pala orang ke mati sebelah pendam ke ditumbak anak iya nya. Huh. Geli ati aku. Pia deh ko tuai rumah Ibang. Peda kita ke nembiak anang nunda perangai dua iko sebakih nya. Ninga tau ngiga rita orang ke mati. Iya mura pulai ngajung bangkai seduai mumpung pala nya. Enda tau tunda malu kitai enti temu orang. Da rengka dua iko nya. Pia deh ko tuai rumah Ibang deh mut-mut ah bejako ngagai bala dia nya. Nyadi kenu ko cherita bala sida ke dia nadai entu beluli ke tuai rumah Ibang nya diatu. Iya kada miak orang ke tuai sigi agi meh laban sigi nemu enda patut deh. Kuning enggau ijau nya bulih utai ke baka nya. Kenu ko cherita. Nyadi detike meh pala nya udah nya. Nyadi pia mega lebuh maya ke udah ngintu pala nya hari siti anak mit dia pia meh ka ba berandau nanya ke dini seduai bulih nya. Nyadi sebut seduai jauh meh. Endur bulih nya. Dini udah pechaya deh. Empai lama seduai udah nadai derumah. Tang utai ke disebut kuning enggau ijau nya jauh bulih pala nya. Nya kebuah orang tu enda pechaya. Bala nembiak dia taja peka bakih enda pechaya meh utai ke disebut laban orang beratika pendiau kitai orang. Ukai tak patut datai ba menua nya dia ti dua tiga hari bejalai temu orang menua ke disebut seduai. Nyadi agi bisi utai ka disebut kuning nya berandau enggau bala ke nembiak dia kenu ko cherita tang empai disebut iya mih jam kitai ke nyu dulu nyebut ngagai aku umbas ba tusun kelima pia ko jam. Nyadi peninga au cherita ijau ba tusun kelima enda sigi munyi iya nya asai iya agi ka asai iya tang kati ku enggau iya ga nyau chukup jam iya neh. Tang nadai ngawa tusun keenam pegila pelaba aku angka ulih. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.